Ai wha whana mo I tātou I le nei tai ao. I le swafa mamalu o le atua le tamale alo ma le anganga pa ia. Amene. O le autu o le so, whai mai whamanuyanga le atua. Whamanuyanga le atua, God's blessings. A whai fōi tau te matua whaalongo I au polo inga. O te whai atu ia te o tau I le aso nei. Ona o fōa ina atu leo le ua. I lo o tau nuu I ona tau sanga. A whai fōi tau te matua whaalongo I au polo inga. O te whai atu ai a te o tau le aso nei. Ona o fōa ina atu leo le ua. I lo o tau nuu I ona tau sanga. Whai upo e se fulu ma le tolu. Ma le se fulu ma le wha. Laina o filifilia. E le tau wha au tau tā. Le whauli o le tātou manatu au tū. Whai mai. Whamanuyanga le atua. Ai le tala e whai le maunga o au. Whai mai. E whainu e le maunga le vanu. Ai whaea e le vanu le maunga. E tau whapena se vainga. E la tātou le soni I le nei tai au. O le ata o le atua malona nu. Malana ma le lenga wha au au. I ta maa o le au pakeri ata. A pela amo. I sa ako o mai a kopo. Se I hao o mai a Israelu. Ua tino ai lo na nu. O le wha manatu tau avea. O polo inga. Ma tū la fono. I a olai. Le foi wa tātou whaalongo I le apopo inga I le tūsinga. Mō tangata whai mai. O le nuua e alu I ai whai mō oe. E le peo ai kupito. Sa e luina I lau saito. Sa whao ngā I au vai lau mai ai le vai. E whaamali ai le ele. Ina I ola la au tō ma whāto anga. A o le nuu o le a whai mō oe. O le nuu o maunga. Ma vanu. E inu lava I le sua aua mai le langi. Whai mai le tala. E tausi e le ali. E sila I ai le ali. Mai ai le amatanga. E o I le ngata anga. O lona winga. E leo e le ali I me uma. E o ai le whavavau. Ai whai mai le tātou matua. A whai fōi tau te matua whaalongo I au polo inga. Au te whai atu I a te o tau I le aso nei. Ona au fōa ina atu leo le ua. I lo o tau nuu I ona tau sanga. O le wanga mua. Ma le wanga muli. I ti munga I ona vai tau. A tofa ina. Ma wanga I ona pō tau pō ina. E a le atua ia mea uma. E pule a le atua I lana whāsoa. I oe, o wholafolanga o le sau le langi, ua o mai le lalo langi. Pe a le leile whaalongo. Pe a le leile ustai. O le a maua le vai. E whaasunsu ai le ele. Ma whaatoanga. Maua le vai e inu ai. Ma ola ai. Peitai. Ele o le vai le pongai o le ola. O le atua sili ese. Le pongai o le ola. E mawhai ona o whape atu. O ia o le timu mua. Ma le timu muli mo tangata uma. O whaamanu ianga ia le atua. Wa ia o tau ao ma o tātou lima. Paulava o lea. Ia tātou langona. Lona whaatonu mai. Ma le tau whono mai. Whaamanatu ala o si taulanga. E pei o la tau te le noma I le nuu o le atua. A whai foi o te tui na atu. A whai foi tau te matua whaalongo I au polo inga. O te whai atu ia te o tau le aso nei.
Ona o fua ina atu leo le ua ilo o tō nuu i ona tausanga. Olo na winga, o le taui o le ustai i le atua, e maua le ola Samoa. Le ola lea o lo, ua tātou osi whea ngai ngai. Ma le atua i na tautinonga. Na tātou tautinonga, ilo tātou whaavae. Whai mai, whaavae i le atua Samoa. Olo na winga, o Samoa ua ola i le atua. O Samoa ua malamalama i le atua. O Samoa ua usitai ma whaalongo i le atua. A whai e moni lea Samoa, whawhetai tele. A whai e le ai, toi sa saa nei le whawhao, manu o maua avanoa. Toi ti mata nei le tau penga, hei toi whaoa manuia, wa uma o na fola mai, e lo tātou atua mo i tātou. A whai tātou te le whaalongo mausitai i le atua, tātou te le maua ia manuia. No le whaalongo ma le usitai a Jesu Keriso, i lo tātou ta mao i le langi o le atua siri ese. E ana maliwai.